Landry arayikabayita Landry naho Mondwe heze Liverpool yangiriye nabi ariko je ndumuganasi hajya ngo imyaka 3 ngo muba bakabiri ngo wakane ngo imyese mu twara Premier League ni kimwe mwaka swata turatwara igikombe cyane muratakaza ko ni bibiri kwa Arsenal ni kimwe muri ibi no gutwara Premier League canke Arteta bamubwiye mwakweze nabonye Champions League ari ukuntu shapa ariko pari n'abana babi azi ari equipe nka Arsenal wari kurigenza neza meze neza uri kugaragaza uga bien 8e de finale quart de finale ati noneho tugomba tuze twatwara igikombe urubona mbage muri nitwakuye muri Real Madrid ya rero turimo watsindiye Londres no kuri Santiago dutsinda Real Madrid ati Champions League noneho tugomba tuze twayitwara bona Paris raje dutsinda Toberson kiviri hariya muri barrage naneho ibintu bya Aston Villa yakirije muri barrage tabara hariya muri Ligue 1 ndavuga nti ati Enrique na uri umwana mubi uno mwaka sendo urabona atakibazo na kimwe sigaranye cyo tuma ibura Premier League bon ni kimwe nakubwireje kuraba kujya naho tuvuga ibikombe n'ibintu byinshi kugira utwara igikombe ariko uravyere kuri tema kwa Arsenal imeze neza bon bien sûr twatakaje abakinyi nka Thomas Partey nandari kubona ko Zubimandi yaje twari tugize iminsi jema buri gihe nidoga kubera iki Arteta dagura umwataka ukabona buri gihe ariko ararondera ku ahengekeriza abantu nka ba Trossard ba Kai Havertz kuko Gabriel Jesus we yigumira muri infirmerie banamubwiye ati buranagwaye we nta nese Champions League ntabwo uri buze ati yongere paracetamol nta kibazo ukabibona buri gihe nyene utabona ibintu Arteta arimo kandi hari hageze abona ubu mwataka yaje turafise Gyökeres bakumana mu kuma poste yo kumandura nakoba twongeye turikomeza haruko Martinelli nawe yaratanguye kuza amenda buke mugabo ubu pression nawe giye kumuduga kuri noni nyuma yo kuzana noni ntuze naeze bo yo kritema nziza bakoze niyaheze wa kuzana Berecheze na kiriya gihugu ni sawa ahona nitwa dufise Bukayo nawe nuko muri no misi mbona imvune zitariko ziramworohera mugani ko yama Jamael samba ariko yama ahubwo gusa mwakoze ntiyavunitse bago bihiye mu mvune abiri gusa yagarutse ameze neza ako umenya ngo numuntu afise 23 ari titire kwa Arsenal 5 zihetse nukuvuga uravye vraiment yatanguye gukina kuri ho nivo munsi muri football sinibaza ko imyaka igikontako myaka iribwo mboro harazakora mini ya Mare yo match za Barcelona zose gushika ku myaka ingataravuga ariko nibibaze maturité nanigira no munsi ngira ngo no munsi nuko ngira ngo bahuye hariya mu bikoni kwa manyu hari hibereye imbeba niki Ganar cyo yarakwe turetse na Ganar Amadi Diarra mwana kiri muto no munsi nakwe place titirere kwa Ruben Amorim muri equipe ikiriro ndeza tarera scenario yubatse neza cuvuze coco nico muri no minsi urabona yuko abakinyi benshi bacari bato boss je nibaze sinzi ko twaba twagiye muri crise y'ama generation ya footballer ubona umenga amatara arashafise imyaka miki ariko uko bizogenda kose baba bose bazogira kiretse Messi niwe yatanguye gutwara ni crise kuko namba Barcelona ivuga ngo turabura Yamani turapfa urazi gihe introduce Iniesta bagiye kumwe yaronka umwanya wo kutangura mu kibuga ari mu 23 kuko bagiye niho baba bari ba Ronaldinho umukinyi ubona yarose ayo mahirwe yo gukina kuri bazage ni Messi na Xavi ariko Sterling nabonye nwazi ko Messi nawe yaravunitse mu mwaka wa kabiri kandi aramara igihe kinini yari mu kibuga Prince ukina kuri ho niveau Prince n'amagufa yawe ntabarakomeye ahubwo ari kintu uvuze naco gishobora kuba arico ubu abakinyi bariko bakina inkino nyinshi bakiri bato cyane banabaga ba Pedri bande nta uzi yuko bitazobagira ku ingaruka mu myaka ya 2028 2029 ntawo bimenye ariko urabona yuko bishobora kubagirira ingaruka nziza naho kuzogera ico gihe bari fit gusumba reka nivyo kuraba tuca tuninjira mu kiganiro ndagomba tuce twinjira aho nyene kuri Arsenal na Liverpool kuri Rokitema ikibazo ni iki gasongo ugereje kuri Arsenal uburyo basumye barongeye muno munya Espanyol
Martin Zubimendi hagati mu kibuga nyuma yo ko bari batakaje uwo bitwa Thomas Partey ni equipe ya resist iguma na defense yabo ntaho bigeze basambura Gabriel na Saliba Saliba Karafiori ukazana Timbere ukazana igipite kuye muri Valence ca hari igisore kivuye muri Valence kucirabura ba Lewis Kelly yanatowe uyu mu Mongereza ukuri kabiri ni sivyo ugereje kuraba hagati mu kibuga nivyo urafise ba Declan Rice urafise ba Martin Odegaard ariko kandi wongeyemo Martin Zubimendi rimwe na rimwe nuko Mikel Merino yakoresheje nk'umusatirizi mu mwaka weze mugabo no mukinyi hagati mu kibuga ariko utakaje Thomas Partey nico no kwita piyo muri Arsenal utakaje niko ndavuga Benjamin White waja kura mu busatirizi nivyo nkuko yavuze Martira kuntu yabesha basimbira kwa Chelsea bavuga ati nimba mutamushaka mutuzaniro ni maduke mu muduhe baravuga ati ko biri kose niba tumaze imyaka duhenge kareka tuje kondana nimero 9 mwiza baje kwa Sporting badana Gyökeres ariko kandi banakora deal ku kanyuma banahereje ko ya Eze Berechi Eze nyuma yuko Tottenham Hotspur ari kumugwanira mugabo barabona bati nimba turi Arsenal ntituri kuronka ivyo dushaka muri Martin Odegaard reka turonde uri mukina ashobora kuza kokipa poste mu gihe dukeneye musubiri canke sundi mukashobora kutukina double role kuko Eze ashobora kuba mwiza cye ku ruhande ashobora kuba mwiza cye ku je burya hajyanye n'umukinyi aca kujya abantu ze nkunda cyane Leandro Trossard mugabo nawe nako atigeze gira stabilité muri plan za Arteta ariko Leandro Trossard wo muri Brighton yari mwiza cyane mu match yo mwaka uheze Leandro Trossard yo yinjiye arakreya ntuze bo hari abakinyi rero bafise zorore mu mira kavuga ati niba abakinyi ba plan B so abakinyi ba plan A ugeje kuri izo recruitment za Arsenal ukaraba Liverpool uburyo yaguze bikomeje ku mpande univyo ratakaje Trent ariko cuja kwa Bayern uzana kino gisore cha Frimpong urajyo mbangura warusanzwe ufise ko Norogaragere nawe mwiza ya ni mwiza mugabo utari kurizera cyane utari kurizera uzane ba Yugo none ukoze Afel imyaka 25 bitwa Isaac umwe masatirizi beza babaye beza muri sezeze muri Premier League hari baharande nande basatirizi beza ugeje kuraba no munsi Arsenal tuvuge ko uburyo yiteguye ukaraba nabo bashobora kuba bafise ku kibuga bari ko barahangana bahanganira no Premier League kipe nka Liverpool nibo bayifise kandi ugereje ko nako squad bafise niyo kugerageza kuzinga ama Premier League bafise bamaze imyaka 3 Arsenal mu aba kabiri nyuma Man City na Liverpool nizindi za gutwara ibikombe mugageje kurabona ko kenshi mwagarutse nyuma Liverpool na Man City tuvuge kuno munsi uno mwaka ari umwaka mwiza kuri Arteta tuvuze mwiza uramera kuri Okritema ariko kandi unanje no ko barahangana uburyo nabo bahagaze niwo mwaka mwiza wa Arteta wo gutwara Premier League bon ni Arteta Arsenal yakoze ibyo ishoboye kandi urana ko yadziye tuvuze Arsenal tuvuze uburongozi bwayo kumuha ibyo ashaka hajya ni Edu directeur technique Edu baramuhinduye yarasubiriwe n'uwundi no mwaka yaro wundi mu directeur mushasha ariko urabona ko Arteta Arsenal yagerageje kurondera ahantu hose yari ifise intege nke iragira swad ibafasha ishobora kubafasha guhanganira ibikombe kabisa ahantu hose urabona ko bagerageje kubaka ariko uno mwaka dufise challenge amahirwe ariho kuko nibimwe nakubwira kugira utware igikombe ni ibintu byinshi si ikibazo cyo kuba warukrise gusa si swadi gusa birasaba ko eske abakinyi bazamenyerana gute bazoyoboka imikenyuro ya Arteta gute Arteta mu gihe azoba hari ama match akomeye agezweho azafata amashwa meza kuko hari igihe umukiko umumenyereza yivanga ugasanga yakizira wenyene muri ca gihe yari yageze ya match akomeye match ya Liverpool hari abantu benshi batatahuye ukuntu atagize amaramplacement kirikare kandi ubona ko abantu zenye rero ni bimwe bya Arteta nawe nyene ivyo byose ni bizojamo ariko muri rusange kucerekeye swad urabona ko no mu swad afise ariko rero hari challenge dasanzwe ko championnat nibisa uhiganwa n'abandi bariko bariyubaka uravye ibintu Liverpool yakoze uravye ibintu
Liverpool yakoze nibaza ko yafuse imigwi uravye recruitment bagize ku rupapuro ni equipe iri champion kandi wibuka ngo mu mwaka uheze yatwaye igikombe bigaragara ko irusha ayindi migwi kuko yagitwaye hasigaye isumbye Arsenal nk'amanota 10 Arsenal niyo yari ya kabiri ubona benuri yindi migwi mu nkino akantu kabaye kabemore gusa kuri Liverpool yabaye Champions League ariko bari bagize saison nziza naho nyine nakumengo bakubiswe na surprise kuza gukugwamo muri 8e de finale ariko hari umugwi ubona ukina ibintu vyiza wanashaka uravye Trent Alexander-Arnold Karaba Mosara yari yagarutse muri forme uravye Ryan Gravenberch umupira bakina hagati uravye ukuntu Van Dijk noneho na Konate basubiye kuba babaki ibintu zenye ukabona n'umugwi mwiza ariko hambavu uko umugwi mwiza uno mwaka baciye bongeramo hafi abakinyi 8 kandi bose bona kandi beza mu migwi yabo top level ugiye kuraba ugwe gitike umwaka matches zibiri ibitsindo binga bitatu na passes decisive zitatu nyene n'umukinyi bakuye muri Frankfurt wabona tukimumenya kwa Paris Saint-Germain wamengo nta kintu arimo ariko no musaje muri Liverpool inyenyeri yigendera uciyushira ko noneho na Alexander Isaac mwiza musatirize mwiza muri Premier League muri Newcastle amateka yiwe si umukinyi wo guprovinga kandi aho ni ku ruhande rw'ubusatirizi gusa ukaraba ku mpande abakinyi bahari ya bakieza bagakopoba ukaraba inyuma naho ubona ko nuzenya ba Milos Kerkez ba ni igipeti cyangwa umuhora narabonye wo bita Arne Slot yasize uno muvandimwe yavuye muri Juve hajana ngumo Cheza amusiza aravuga ati wenda gusiga nawe ufite experience mugabo uno mwana akiri muto ngo muhanda mujana biraza korohera Arteta gutwara Premier League uno mwaka ndakubwira urumva ni yari aneri challenge igoye kuri Arsenal awumva raho ni na challenge cyane uzi yuko imbere ya officer Liverpool ikomeye gutyo ariko ni kice gikura ko Arteta totwara Champions League bamba atotwara igikombe kubera twabonye football ni ibintu bitangaje football equipe iratangura ubona ati noneho turagowe igiye gutwara ibikombe byose nibizokinirwa mu ijuru canke ibihehe byashika mu ntuze bakibikivanga kugira abakinyi benshi na challenge kuko bashobora kuza bagatangura kuba frustre twaje umwanya wo gukina umwanya wo gukina ntituronka ugasanga abakinyi barasubiye inyuma urumva ngiyo ni na challenge idasanzwe kuri Arne Slot kuko Arne Slot yashitse mu mwaka uheze aba successful uno mwaka kuje no swad bishobora kumuvana aba successful nta mukinyi numwe yongeyemo uretse ujya kiyeza nyene no kuvuga ubu abakinyi bose bamukorera ibintu mu mwaka uheze uno mwaka bagiye kuri bazoja kuri challenge eske nibishobora kuzana akangonongono muri vestiaire basanga abakinyi ntibakicishimiye gukina ama match bikaca bigwa mu match basanga bagiye gushika mu match batanguye gutsindwa bari bafise equipe ikomeye nka kujya kuko gutyo Arsenal ugasanga ivyo ngukiyemo simvuze ngo ninuzenya ni nama perspective je nk'umukinyi bifise mo experience muri jimu kana wasanga nta swadi hatari dufise ugasanga Dinamo urunani barakaze baraho ndibuka ko mwari mufise abakinyi batanu batangura presque nka bane baza gukina iminota 30 ugasanga mufise nk'abarampressa gushobora kwizera babiri canke batatu mugabo ico gihe ugasanga Dinamo zifise abakinyi bavuye hehe bafise swadi nini ugasanga turabatsinze urumva ni bimwe nakubwira bimwe bisaba ibintu byinshi urumva gusa biravye ku rupapuro biragoye kwemeza mugabo Arsenal ishobora biragoye kwemeza ko Arsenal bashora ari wo mwaka wo gutwara marge ya recruitment bagize bivanye nabo bari guhangana n'ibyo nabo ariko gasona na numva je Arteta yaba ari umugabo akwiye kuhagarara we ari avantage afise par rapport ya Arne Slot avantage yihe we afise equipe bamenyeranye bamara imyaka 5 hanyuma nabaje abenshi baje gusubirira bagiye nukuvuga ngo nuwayo dole equipe warayisanganye paporo nuko ubona iyo ibinyamakuru byinshi biriko biravuga abakinyi bazotangura kwa Liverpool ubona ko benshi bashasha gusumba abari bahasanzwe kuko ubona ari Virgil Van Dijk n'ujya nuri ya Konate ariko kabiri na gatatu ni bashasha hagati mu kibuga ni Gravenberch
n'uyu munya Argentine Macaristel umwanya wa Soboslai uri discutable par rapport ya Florian Wirtz n'amafaranga yaguzwe Chuja Florian Wirtz wari wamwibagiye kandi namba yaguzwe 40 miliyo uwo muntu iyo nubwo yo bafrope gute ayo mafaranga agomba urabona no kwenda Arne Slot amaze kumukirisha agerageza kurondera muri match zose ku mwanya wo gutangura mu Gakupo ashaka kuva mu kibuga bivanye n'ingene aba bataka babo babiri umwe yaguzwe 90 ubundi 150 ekitikina na ntuze bena Alexander Isaac Mosara wewe ni patro naho match zitatu zitangura atari kara deliveringa sivyo ku munsi wejo niwe yavuze ko hari biriko biramugora mu ntango still natwe turabibona ko namba Mosara kinyi match zitatu amaze gutsinda igitsindo kimwe na system so ni statistique zitari nziza ku muntu amaze imyaka kamufise umutekinisiye w'ikinyagihumbira oya ne muntu mubi cyane bamwita Clovis Soao Clovis batazira Soao wani ibintu bayibonye Liverpool ababayera baguma genda bitereka mu byose abintu byose hari abantu baje kuri YouTube banyene baguma bi rero Arteta imyaka 5 amaze kwinjizamwe mu numero 9 ubona ko equipe ni yindi abarimwo Karafiora aratangura yarasanzwemwo Timbera aratangura defense centrale naho yaje Piero Hinkapibe na Mosquera bo na ba bencher bariya aje hagati mu kibuga Declan Rice asubiriye Thomas Partey I mean Zubimenda asubiriye Thomas Partey je hariya muri attaque peut-être ko eze yo kwinjiramwo bena na Gyökeres ariko abakinyi ni babandi nyine yega banashima banatakaje Luis Diaz ndetse na Darwin Nunez ataka yabisa nk'ukuzori nashasha wavuye mu Budagi undi avuye mu Bwongereza nyine hari umwanya wa Liverpool umwanya wa adaptation mugabo nanabonye abakinyi babizi utuba ko yugo kitika akironda adaptation inyuma y'ibiharo afise mu nkino zinga muri Liverpool yagaragaje ko yabaye mukinyi mwiza kwa Paris wabona umengo nta kinazovamo ariko byaragaragara mu iki kintu mbuyambaye ariko aravuga naco gishobora gufasha Arsenal cukuma bobo bari muri continuité gusumba ko Liverpool nayo bisa naho ko ari kintu tutirengeza kwa Arsenal kuri match Liverpool batakaje Saliba batakaje Saliba bahise bofiseriza Piero Hinkapi yakinira mugabo ujya profile ya Saliba ntibaze ngo yopfa gusubirwa na Hinkapi yakinira Leipzig cyangwa se yakinira Bayer Leverkusen yicocho neza akiva mu munota wa gatanu hagamanukamwo Mosquera mu espoir wa yahora muri Valence akinira Espagne hari ico nonekaye ntaco nonekaye je naco nabonye ikintu nshaka kugarukana ikintu cyo kuvuga ngo team iramenyerewe mugabo urabona ko bamwe ariko aratakaza niyo bakinyira nova ni byamaranye muri projet mugabo nabo sinzi ngo ni miskre zabo zirushe sinzi iki araza nyuma y'amezi abiri akaca asubira mu mvune ico biza kuri Saliba c'est vrai Saliba buryo muri defense il faut kuba ufise umupatro ahora kugira ayiyobore naho urabona ko Saliba niwe yari patro yaramaze kwa patro kuri wowe nico gituma mugani wawe ni byiza kugira Arsenal zibe successful wanashaka yaragize imisi atangura gukora udukosa tumwe na tumwe bona nyene atari nka bimwe yatumenyereza bya Saliba risanzere ndibuka nka sezo yava avara ne pass Saliba kugira ubona ko zerere byaragorana rimwe na rimwe ugasanga ari udukosa nawe nyine ariko arinjizamo nabyo urumva bizosaba ko nawe Saliba bamuzima ariko iciza nuko avunitse mu ntango ya sezo ashobora gushika ko bujya ahantu haba hakonta cyane kandi hamagora Arsenal urumva muri ya misi ya nyuma za imwe nyene muri ligne droite ico gihe niyaba ahari ameze neza ashobora gufasha Arsenal nuko reka turindire ico no kwita imisi yase zizoduha mugabo ko biri ko Arteta arafise challenge irahari hari umuvandimwe twandikiye commentaire YouTube ngo ikizotubuza igikombe ni Arteta Odegaard na Martinelli umuvandimwe kare hari kuna abafana ba Arsenal batari kwemera service za Odegaard sinzi ko nabo bashigikiye uri kumwe nabo Odegaard ngo arakuntu ngo mwino misi ngo bimujabuka bikagira iki nimba ari imvune uvuze imvune aho dozana ariko Odegaard ni kapitene wacu mugani wa ntuze ni kapitene wa Arsenal buryo umukapitene ni byiza ko unamubakinga
kuko yagaragaje yuko afise ibyo afasha Arsenal surtout mu mibereho no mu biki rero iyo umukapitene wawe si byiza yuko mu mudutako nawe mukinyi muri mediane ya Arsenal afata umupira akawurekura hashakiye technique abandi ubona ari kubita arawikura ko wagira ngo urikura raisi uzoryoherwa ko bazarukanga igibuga cyose bakimare bagongane basikurane imbere ya surface turakeneye umuntu ashobora gukubita ikorosi agatanga ipasi ica mu ati ntaragira ko abafana ba Arsenal muhebura kuri Martin Odegaard kuri Odegaard sino peut-être imvune ni ubona ko nawe nyine muri no misi ariko ziramubanira neza ubona gutya yakinye no musi ejo natakinye kandi iyo umukinya adakina match nyinshi ritme iragabanuka nuko ni Arsenal rero twaye duciye ko hano umwe ni w'Irondre undi ni w'i Manchester urumva ko bahindire tubigarukeho cyane tuvye bahindire turabigaruka ko reka tubanze twakire reka tubanze duce mu mufatanya